meskipun seseorang itu udah Belum hamil nikah, gitu, belum itu juga nikah. belum nikah, itu ya juga bisa Oh, gitu. bisa. Ya makanya kalau sebelum menikah biasanya itu harus ini kayak apa tuh periksa namanya torch. Itu periksa ke kita atau kucingnya? Ini ke manusianya. Oh, manusianya. Jadi torch itu penyakit-penyakit kayak tokso, rubella dan lain-lain gitu. Tapi itu penyakit bisa hilang nggak, Dok? Nggak bisa. Nggak bisa, Itu permanen berarti.